mej kis tas mas lam txwv txoov kuav txwv swb txij txhua tuam li xeem cab tuaj tib mij muaj maj quaj laj swb swb txheeb txiv teb niam teb. Siv Yis, ua li koj ua txoj hauj lwm ntawm koj na, yog txoj hauj lwm dab tsi no? Kuv los ua tes dej tes num no ces yog pas so quav xwb. Ua, Siv Yis, txhua sij hawm koj twb tsis tias koj ua tej dej tej num koj yog pas so quav xwb ne. Cas zaum no ho tias ua tej dej tej num koj yog pas so quav no. Tsis no kuv coj peb mus nrog Siv Yis tham seb ho Siv Yis puas muaj sij hawm na. ບໍ່ມີເວລາແລ້ວ ພໍ່ສ່ຽວ ຕາຍແລ້ວ. Ua, Siv Yis, tsis muaj sij hawm los kaj kiag lub sij hawm me me nrog kuv tham me ntsis rau. ບໍ່ມີເວລາ. Siv Yis, yog li ntawd kuv noog koj ib qho ntej, koj ho puas muaj cov tshuaj uas kho kom yus qhov chaw mos ntawd es nws loj? Muaj tshuaj koj muaj tsuas kho kom qau loj, kho kom pim loj. Siv Yis, es ua li cov neeg tsis txim txiaj ne, koj puas muaj txoj kev qhuab qhia li cas rau lawv? Koj sim qhuab qhia me ntsis saib os. Vim kuv tsis txawj qhuab qhia na Siv Yis. Nej tsis txim txiaj, kuv yuav kho kom nej cov qau me me kom tsis pov khawv li ntag lawm, cov ntsej muag qias neeg. Nej paub os? Kuv mas kuv paub lawm hais tias tus neeg twg siab phem mas yuav tau muab rab qau me me rau kom ua nws tsis pov khawv li ntag. Ua li no mas nej thiaj yuav tau zoo. Siv Yis, es ua li cov neeg nkees nkees li peb no ne, koj puas xav hais zoo rau? Kuv tsis xav hais zoo rau nej. Ua, Siv Yis, lam hais zoo, peb cov no yeej tsis txim txiaj na, tsuas yog muaj ntsis tub nkeeg xwb na. Rau qhov nej ntxim ntxub heev. Siv Yis, ua li ib co na lawv xav kom lawv cov khoom chaw mos hauv loj, poj niam los xav kom loj, txiv neej los xav kom loj no, es yog yus ua zoo lawm koj puas pab tau mas? Nej tus twg xav kom pim loj, xav kom qau loj, hais lus kom zoo. Ua li mas Siv Yis, mam li hais lus kom zoo zoo. Siv Yis, es tsam tsis muaj li koj hais ne, koj ho yuav ua cas lawm, koj puas kam cog lus? Cog lus rau nej hais tias tsis muaj, kom kuv rab qau no. Ua, Siv Yis, luag tias kom cog lus no xwb na, twb tsis tau tias kom koj cog lus kom koj rab qau lwj no na Siv Yis na. Peb yuav khiav no. Siv Yis, twb muaj teb muaj chaw li koj na, tseem yuav khiav mus qhov twg lawm? Es ib zaug no tus teeb txheem ua neeb yuav nrov li cas na? Sib tus teeb txheem ua neeb twb thov pab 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 muaj nws qhov quav khim. Es Siv Yis, yuav hais li cas Hmoob thiaj mloog os? Hmoob mas yuav kom Hmoob mloog mas nrig lub nrig thiab ncaws qau thiab.